Well, it was tricky because in Canarias we stay without wind during 6 hours, and after the wind was like turning around, and there are change of sails all the time. But we did a good race. We control the people that are behind us. On a navigué safe. On a respecté ce qu'on essayait de se dire, de mettre la toile qu'il fallait, de pas trop forcer, de faire des manœuvres et d'anticiper. Et du coup, ça, c'est une belle réussite, je trouve. On a réussi à naviguer propre. Bon, après, on a fait une espèce de bataille du début à la fin avec les Brésiliens. Mais je pense que leur bateau est vraiment beaucoup plus rapide. Et puis ils lâchent rien et je crois que c'est des super candidats. Je pense qu'ils sont à bloc aussi, les deux là. Mais c'était quand même hyper intéressant de se battre avec eux.